Inyanga zantathu uyakhutshwa umbuthulu. Ecaweni babhadalanga amatikiti inyanga zantathu beyesila uzuzwathi. Ntoni mashuku ucawa lo mbuzo? Ngenye le. Ngenye nje ifanisa ke cawa nombuzo. Le ndike ndawo ngixolela kwendawo. Bana bazalwana. Imiqondiso uThixo ayenzileyo mikhulu kakhulu ngumangaliso. Yeah. Njengoba sensisho ukuthi eligama elayo nto dlala. Amen. Liyasindisa. Njengoba ndithi ngomizolo. Ikhona ukusenziwa izolo ndacela nje sifulela la incwadi kaJohane 3 verse 14 no 15 kuphela. Johane 3 verse 14. Ufuna ngamanje izolo. Cela nje le ncwadi. 1 3 14 or 15. 3 verse 14, 15. uJohane 3 verse 14. Njengoko ke uMoses wayiphakamisayo inyoka enhlaba. Umelwe kukuphakanyiswa ngokunjalo unyana womuntu. Ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obungunaphakade. 14, 15. 14 15. Okay, inkosi mzalwana. Uyazi ke izolo ngeqondo ba besenziwa wona le vesi. Izolo. Ebamxhoma phezulu. Okanye bemphakamisa. Yamxhoma. Ngenxa le vesi. Ungeke. Kodwa abantu bakhona. Bazalwana lento engenzwa abantu abakholwayo. Ngengobazalwana. Yiyo le ndaba yabona nalo khangela abapostile. Sawuzuve mzalwana abapostile athi la sephakamisa Yesu. Hayi man. Bathi ufanele izuko nembeko. Nembeko. Bangizukise, makazukise uYesu manje. Zizinto ezimfaneleyo ezo. Njengoba ndisitsho ndithi abantu bamphakamisa, bona bebemphakamisa uzuko. Esenza lento ayithetha ile vesi bengeva. Abantu sesisketch. Bezinto dla akho mzalwana lapha ngaba ngayifunda ikhangela lapha abazalwana bangeni pha haba phansi abazalwana tu zake bamphambi bazabamqoma futhi kuthi abangaba bebemazi bengafana bayenzile la ngenxa bengazi kungoko bazalwana benza la ke bamqoma uYesu wambethele emnqamizweni kungoko ke ngokuthina sasuke ke ngosasindiswa ngantoni ngabe igazi lakhe ayichazile abazalwana indlela. Yeah. Ngacika ngithi yazi ngikungena nokungena kwa Shoprite akungena kwa Shoprite uqhuba lathi ubethe igcwadi ngithi izimpahla ubani lapha mina phambili iphaya ngiyabhadala ithathe le trolley yakho le ndishota ngani mase sonka abayidrink ngifake kuliyamba ibhatale phaya uzawude yapha le Ayo yakho. Ayo ya bazalwana uKristu kwengamnyanzeleka kuba makafe iphala ligazi sithemba yo akudingeka lapho ngathi uDuma uxele uthi yamula uthi xa ndicholayo asikholwanga sithengiwe ngayikhole into uyafuna nje ubuchole uyamkhona okhangela uyafuna uyafuna udinga kubana uthengwe ngegazi lemvana igazi likaYesu enamandla bazalwana lilo lodwa namandla esindisayo sangena nathi basithengiwe ndilatrala ungayiqhuba hayi ungakhathazeki nayo yakho mnyama uzabuyisa asiyo yakho nayo yakho nambahlipa mna ubhatala fana ndithathe into ndibhatale ndiyazi sisaba ngabakaYesu kuba uYesu esithengile ngela xesha uYesu ebengekafi ebethi umuntu nobumphilisile nobuthengi athi bakahamba ozibonanisa babemthetho hamba ozibonakalisa ngoba ebephansi komthetho ukhona pha uyazi bazalwana hayi kodwa uthixo abantu ziqonda bebewoyika amajuda bathi umntana wabo ngosevulwa amehlo nguThixo bamxelele uba utheni ukwavula amehlo
weyika ukhutshwa phaa kulaa ndlu yesikhuko abanayo ukukhutshwa ecaweni abantu athi nyani ngoku eseyivile ichaza weyike ecaweni uba unesikhundla phaa ecaweni esaa sikhundla sakho uzawususwa xa ithetha le nto uthi ndinixelele nje kuthiwa ke bathi abazali hayi nganimbuzeni ndisemdala athethele ngokwakhe uthi ndixelele nazana khona nifuna kwabafundi bakhe nani bathi hayi siwa nguwe umfundi wakho uthini bezama bazama ucisha le nto ithi yesu bengafuni lo Kristu kuthiwa nguyesu tu bengafuni eli gama tu besilwa nabo batshila bazali uyesu uthixo balityhila uthixo natyhileka